Ami nha saúdi mi ki ta kuida ma nha vida son elas i elis ki kuidam. Nton oji N ben pa N da nhos fatura di nha konta pa N oja si nhos ta paga. Dja ki nhos kre kuida di nha vida, N ta da nho nha konta konpletu asi pa N oja si nhos ta nhos ta asumi vida konpletu. Ok, vamos lá. Aqui está fatura di lus. 7000 skudu. Fatura di agu, 2700 skudu. Fatura di internet, 5550. Fatura di sugurus, e 12400. 2400. Poupansa no banku, 15000. Fatura di di Nau, kel-li di mês pasadu. Inda nu ten gas, ten renda, nu ten soku ki nu ta da minis, nu ten perfumu, nu ten kremi. Nu ten alimentason, nu ten ki saída di vez en kuandu. É muitas kontas, pesoal. Enton, si bu ka ta konsigi paga nha konta, nton ka bu tenta vive nha vida, ka bu tenta i fla-m kuzê ki N ta faze ô dexa di faze ku nha vida. Si bu ka ta konsigi paga nha konta, nton ka ten konta pa N da-u di nha vida. N ta da so kenha ki ta paga nha konta ki N ta da satisfason di nha vida. Kenha ki ka ta konsigi nen paga si konta, ba kuida di bu vida. Ki já sta atrazadu.